آریانا افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغان‌ها در خارج از کشور. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. دلایی او بخونکه خدای پنامه گران خدمت دوستان و سلام علیکم هیله جلو خوشحال هوارم سعید دنن رزید پوهن علماده به اخبرمانه دیر کرابلاس زی مریم اسمال ارسلایم او دا اخبرمانه تاسک ده آریانا افغانستان ده نریواله شمکیز خلانده کام خدای دو پی چه دنن رزید ده پوهن علماده اخبران معلومات هم ستاسو ده استفاده وارسیگی بینندگان عزیز و ارجمند برنامه دانشجو شناهیست با آرزوی صحت و سلامت شما برنامه امروز آغاز می‌کنیم. امیدوارم شاد و صحتمند باشین و روزهای ماه مبارک رمضان در هر گوشه و کنار جهان که هستین با خوشی و آرامش با عزیزانتان سپری کنین و امیدوارم که همه پای تلویزیون هایتان نشسته باشین و برنامه امروز که میمونه بسیار خوب دارم هم ببینین و از معلومات خوبشان مستفید شوین. در برنامه امروز میمانه بسیار خوب دارم دکتر زینب نظری که از Western University of Science درجه دکترای فارماسی را در سال 2018 اخذ کردن و درجه بچلر دیگری را از Arizona State University در رشته Global Health اخذ کردن در سال 2012 و یک جوان بسیار موفق و پرکار هستند برای که یک فارماسیست بسیار موفق خوب هستند همچنان در کارهای خیریه برای هموطنان ما هم سهیم هستند و کارهای بسیار مهم و اساسی را انجام میدن و ما زیاد در موردشان نمیگم میخوایم که از خودشان بشنویم و حال خوش آمدید میگیم و دکتر زینب نظری خوش آمدین. خوشحال هستم که باز هم با ما هستیم. زنده باشین. سلام علیکم. چطور هستین؟ تشکر. امیدوارم که ماه رمضان با خوبی پیش شود و دیگه از اینکه دی روز گرم که گرمتر است اینجا آمدیم. بسیار تشکر. خواهش نیست. نباشین. تشکر. خب زینب جان، البته با وجودی که ما باید دکتر نظری بگویم دکتر زینب، ولی زینب جان خودشان گفتن که آرامتر هستن که اگر زینب جان بگویمشان که هم تواضعشان نشان میده که نام خدا چقدر مادست هستن، چقدر یک جوان متواضع هستن که یعنی نمیخوایم ما دکتر زینب و یا دکتر نظری بگویم و زینب جان بسیار خوشحال هستم که با ما هستیم. بسیار جوانان مثل شما همیشه قابل افتخار هستن. خب زینب جان اگر بگویم که از این شروع که از با کجا تولد شدین، با کجا بزرگ شدین، چطور به اینجا رسیدین؟ مادر بابیم در ویرجینیا آیسی کرده بودن. خب باز من در اونجا در الکساندریا تولد شده بودم. یک 3-4 ماه بعد از اینکه تولد شده بودم بابیم و مادرمشان آمدن کالیفرنیا کوچ کردن. قدمت خوب بود که کالیفرنیا آمدی شده. بله آمدن در ولی کوچ کردیم خاطر فامیل مادرم در اونجا زندگی میکردن. باز بعد از یک چند سال بعد آمدیم اورنج کانتی موو کردیم. باز در اینجا صنف kindergarten کودکستان تا صنف 8 در اورنج کانتی خواندیم. The private school Orange Crescent School یک مکتب اسلامی است. باز بعد از اینکه 13 سالم صنف 8 خلاص کردیم کوچ کردیم رفتیم اریزونا. باز در اریزونا های سکول هم خواندم
باز Arizona State University برای undergrad رفتیم and then with the global health degree. باز بعد از او 2013 باز پس موو کردم پس کالیفرنیا برای فارمسی سکول. باز فارمسی سکول شکل خلاص کردم در 2018 and حالا اینجاستم. بسیار خوب. خب زینب جان، خودت گفتی که تا سنف 8 پرایوت سکول رفتی و اونجا به مکتب اسلامی درس خواندی، باز بعد از او اریزونا رفتی. اینال اریزونا پابلیک سکول باز رفتی؟ نه خیر، اریزونا پرایوت سکولم رفتم. پرایوت سکول مکتب اسلامی بود؟ بله مکتب اسلامی بود. از سنف 9 تا 12 اونجا بود؟ سنف 9 تا 12 بله. خب من میخواستم بفهم، گفتم که شاید چقدر کالچر شاک باید بوده باشه که اگر از مکتب اسلامی راستن هست. بله بسیار کالچر شاک بود. بسیار اصلا در از سنف کودکستان تا سنف 12 ما یونیفرم هم داشتیم. بله. باز وقتی که اریزونا استیت یونیورسیتی رفتم بسیار سنف 12 هم که ما گراجویت کردیم مچ 10 نفر بود در سنف ما. باز از 10 نفر رفتیم این تا 60,000 student در ASU. بسیار نامکلوز. It was huge change. واو، آفرینت برزی که بسیار زیاد مشکل است. اما پس اداپت کردن که چطور اداپت کنی با یک محیط کلان، از یک محیط بسیار خرد سیف و جای کلان که بالکل دیگه تغییر داره، زمین و آسمان. بسیار تغییر بود. بسیار. برات مشکل نبود؟ مشکل بود. در والا مگم شکر امی خواهندم که جور کرده بودم دمو Arizona State University و یگان تاش از مکتب آمده به سنفم وام کمک کردن. مگم you adapt easily. قضیات سخت نبود، مگم امو سمستر اول یک ذره سخت بود، باز یک ذره آسان شد. عادت کردم دیگه. بسیار خوب. دلیلی که گلوبال هلت اول انتخاب کرده بودی چی میخواستی کنی؟ از اول میخواستی فارماسیست شوی؟ چطور تصمیم گرفتی که چطور انتخاب کردی فارماسی بری؟ این از خودی ما فکر میکردم که بسیار خانشگری که از یاد میکردم بسیار زود یاد میگرفتم. باز امید مغزم بود که اگه میخوای چیز را وقتی کلان شوه پرسو کنی دیگه I felt like this would be it, something in the medical field. بین فارماسی بود، درماتولوژیست بود یا پلاستیک سرجری. دیگه باز در های سکول که رسیدم یک نفر آمده بود یگان دفعه career fair day کردم امی های سکول ها می داشته باشن یگان دفعه میای یک نفر گپ میزنه باباره امی کریر خود. باز یک نفر آمده بود گفتن که در والگرینز کار میکرد فارماسیست. now از فارماسی سکول خلاص شده بود. والگرینز هم پیسه tuition شو میخواست بده, like full tuition. and on top of that میخواست بونس ورژن بده. so سنف ده بودم بخیالم که امی نفر آمده بود. باز امی فارماسی در فکرم بود. باز در اریزونا استیت یونیورسیتی که رفتم مادرم یک سنف فارماسی تکنیشن رو پیدا کرد در خود یک کمیونیتی کالج. باز رفتم خوشم آمد. زیاد I didn't pay attention for most of the class time, but the last day امی روز آخر پیش که امتحان آخری ما داشتیم ما را 4,000 brand and generic drug names بر ما داده بودن and I memorized it overnight. Wow, 4,000 نام دوای جنریک از یاد and brand, yeah. جنریک and brand. generic and brand. مگم پیش از این هیچ فارماسی اکسپریانس نداشتم. تنها صرف بود. دو صنفم زیاد pay attention نکرده بودم. So وقتی که when I got my result back from the exam I was like okay, I think I found my career. چند تایش درست که جواب داده بودی؟ کل شایی بیادت بودی یا نه؟ Probably 90% I think. Wow. Yeah. خب یعنی که اول فارماسی تکنیشن خواندی؟ بله. That's very smart. یعنی که بس لایک تیستش گرفتی که بفهمی که آمی چیزه میخوایی یا نه. بله. بسیار کار خوب بازی. بسیاری وقت جوانا مثلا یک رشته را انتخاب میکنن اما میرن و به اون رشته درس میخونن
و یک دفعه متوجه میشن که no this is not something I want and وقتشان ضایع میشه بسیار زیاد. من یک کسی را میشناسم که یک میمانم که گفت که خوارم سال اول مدیکل سکول رفت، فکر که پریمدم تمام کرد، یک سال مدیکل سکولم رفت، باید از او گفت که this is not for me، میخواست پارتی پلانر شد. Oh no. که چقدر وقتش ضایع شد نه؟ اینال بسیاری کسایی که میخواین مدیکل سکول میرن که اگر مثلا امرجنسی مدیکل تکنیشن شوند همراه در امرجنسی روم کار کنن، این چیزها را که بفهمن که آیا این رشته بر من است یا نه، باز بعد از او then you can pursue it. Exactly. بسیار یعنی مادرتم یک رول نقش مهم داشت. بله she did. Pharmacy یگانه career است که تو کار داره where you can have a pharmacy technician position prior to. Medical school هم داره. I think you can do a medical scribe, EMT, LVN for like nursing school. I think most medical professions do have it. So I got lucky. بسیار خوب. حالا خوشحال هستی که فارماسیست هستی؟ بله. I can't imagine being anything else. خب چقدر وقت گرفتی که رشته رو تمام کنی که فارماسیست شوی؟ 4 سال undergrad. 4 سال undergrad کلامی صنفای global health من باید خلاص میکردم و prerequisites for pharmacy school باید خلاص میکردم. So من 4 سال گرفت and بعد از 4 سال امتحانه که باید بگیریم برای pharmacy school نامش PCAT است. باز PCAT گرفتم. باز مثل کاتواره یا باز بعد از دمی pharmacy school قبول شدم. باز pharmacy school 4 سال گرفت. So 8 سال بعد از high school. یعنی global health did it have anything to do with pharmacy school or no? It did not. ما global health از خاطر ازی چوز کردم از خاطر من نمیخواستم که یک دیگری سخت بگیرم باز affect کنم GPA affect کنه my science GPA. Very smart. So I wanted to just focus on my prerequisites for pharmacy school so that way my GPA wasn't affected. So your prerequisite for pharmacy school there were additional classes? Yes. They didn't count toward your global health degree? A few of them overlapped. مگم زیادش نه. Okay. Yeah. خب اینا کسی که مثلا they want to go a different route. بخواین فارماسی یعنی مایندشان ست باشه بگن که ما فارماسیست میخوایم شم ما میخوایم فارماسی بخونم. اینا مثل که pre-med مثلا you take your classes and pre-pharmacy. Can you what can you do? You can just major in biology or chemistry and just take those classes, or you just can take the prerequisite classes and then go to pharmacy school. Depends on the school you're applying to. Okay. So some schools still require the PCAT, which is the examination that's required for you to enter pharmacy school. Some schools require for you to have a bachelor's degree, and then some schools don't require it either, and you just do your prerequisites. So you don't even need to have a degree. So right after high school, you could just do 2 years of prereqs and then enter pharmacy school. Wow, that's good. So that depends on the school that you're applying to, but you could do 3 different routes. بسیار خوب. Yeah. اینال یک وقت خو فارماسی سکول دیگری فارماسی دکتر دیگری نبود. آله کل فارماسی سکول دکتر دیگری نبود. بله. بعد از mid 80s, I think تغییر کردن که از bachelor's و دکتری. I want to say 80s. Really? Yeah, because pharmacy school ما دا یا آخرای 80 was کرده بودن یا beginning of the 90s. So I want to say around that time. خوب بسیار خوب. چقدر خوب است که اگر کسی که کل مکتب فارماسی بره که تنها پریکوسیت بگیرن بسیار کوتاه‌تر یعنی برشون یعنی که برای کسایی که علاقه دارن که فارماسی سکول برن باید که ریسرچ خود پیش از پیش کنن که با کدام فارماسی سکول میرن. اگر کسی میخواد که زودتر تمام شوه ریسرچ کنن که کدام یونیورسیتی مثلا تنها پریکوسیت پری فارماسی را میخواد و بچلر دیگری را نمیخواد باز از فارماسی سکول بره باید که خوب است ریسرچ کنه. بله. بسیار مهم است که آدم ریسرچ کنه است. از خاطر یگان دفعه کانسلرای در مکتبا خوب سی با
they don't know much about the career that you're going into. Mhm. So you always have to make sure that you do your due diligence on researching on the courses that's required. بسیار خوب. Yeah. خب یعنی چی باعث موفقیتت شد در فارماسی سکول؟ به خاطر فارماسی سکول آسان نیست. چی باعث شد که تو موفقانه تمام برسونی؟ اول خدا. آفرین. دوم من که شما رو پیشتر گفتم یادم نام خدا شکر بسیار خوب است. I have a photographic memory. نام خدا. خوب خودت نام خدا. باید بکنی. نظر سر میخوانی. I have a photographic memory, so the since که میششتم من نقصم درس میخواندم. کلگی تو درس نمیتونم بخونم. یک ذره دیوانه هستم. قسم که من درس میخوانم it's a little psychotic. But دمی صنف که میششتم هرچی که معلم میگفت نشته میکردم. اگه وقت داشتم نداشتم نشته کردم میرفتم. باز نمیخواندم امو درس تا شب پیش از امتحان. باز شب پیش از امتحان باز کل شب میششتم امو درس میخواندم باز صبح صبحش امتحان میدادم باز everything was good. باز امتحان خود دلیت پرس نمیکنی دلیت کنی که انفارمیشن عوض کنی. Well, since from all the pharmacy school یک قسم دیگه بود. It wasn't semester long either. At Western دیگه قسم program دارن, so it's called didactic. So didactic meaning the first 2.5 years of pharmacy school is just coursework. But Balazu is rotations. So since Pharma it was a semester long 5-6 ماه, it was 3 weeks long. So everything that you would learn in 6 months, you'd have to learn it all in 3 weeks. So every week you had a quiz, every week you had a project, and then a final exam. So you had to train, you had to figure out a way, your best study skill. So that was my best study skill, and I had to do it because my exams were and my courses were so hard. Yeah. برای اینکه یک شخص یک فارماسیست خوب شود با کدام نوع سکیلز زیاد ضرورت داره؟ کدام نوع خصوصیات، کدام نوع مهارت‌ها؟ باید آدم 24 ساعت در فکر مریض باید باشه که اگه دوا مریض بخوره یا نخوره چی میشه. باید فارماسیستا در دنیا هستن که مریضا را بگه که چرا این دوا رو بخوره که اون دوا رو بخوره. زیاد دوا ساید افکت داره. مگم اگه مریض آدم بگه باباری ساید افکت یکان دکترها فارماسیستا نمیگن. اگه آدم بگه باز امو دوا رو که میخورن they're not going to stop taking it, right? You want them to take the medication so that way whatever disease that they have or infection as وجودشان بره. So that you have to have a personal relationship with your patients. That's very important. It's not just about being smart. You have to be ethically and morally correct when it comes to these things too. We live in a world where a lot of illegal drugs have become legal now, you know? So that ethical and moral values that you've grown up with is very important, especially when it comes to your patients. واقعا بسیار یک پوینت خوب است به خاطر که اقلا اون فارماسیست اون shortcoming pharmaceutical company ها رو cover میکنه به خاطر pharmaceutical companies they're about making money. Exactly. اونا بس قراره که میشنویم حتی کریکولوم مدیکال سکول ها رو کنترل میکنن. همونطور نیست؟ And I will agree with you. بله. Because that's how it is. It's a business at the end of the day. And people always come up to me and criticize me for being a pharmacist. Like, oh, you know about all these drugs, like you promote all this. But I'm in it because I always wanted to help people. That's what I wanted to do. And I've stuck to that. I only work at pharmacies that focus on that. And I only study certifications that focus on that too. So that's been my focus ever since I've become a pharmacist, because I don't want to get into that world, because it's just sad. Like adam ke paisa jo mikna ke mardom zyadtar mari shawa, it's just mean and evil.
و بسیار امیدوار هستم که فارماسیستای دیگه هم این احساس شما را داشته باشه به خاطر که در دنیای امروز دوا بسیار زیاد پروموت میشه و شما که شاید میکپ یک دراگ بفهمین شاید یک آلترناتیو هم بتانید که دکترها که زنگ میزنه یگان دفعه مریضا دوا که آدم فکر میکنه ترای کنه. So دکترها با زنگ میزنه برای ما پرسان میکنه که چی رو برش بدم چی رو برش ندم، این دوا خوب است که لذی اینتراکت میکنه این رو میتونه بخوره. از زیادتر مریضای ما سرطان دارن. این دوایشان این 20-30 هزار دلار است اگر انشورنس پیسیشن نده. So اقضیات جای نیسته و اقضیات دوا نیسته که دکتر استفاده کنه برای مریضای خود. Especially there's different types of cancers and then each cancer has different types of treatment depending on their genetics, on the cancer patient's genetics. So بسیار مهم است که آدم دکتر بفهمانه که چی دوا برای مریض خوب است چی نیسته. در medical school که دکترها میرن تنها باباره یک سمستر فارماسی دارن بخرم. Out of the 4 years تنها یک سمستر فارماسی دارن. مگر ما we have to know about the anatomy physiology of the actual person, the physiology, the pharmacology, and the pathophysiology. So what happens to a body when they don't have any disease, what happens to a body when they have hypertension or cancer, for example, and then what happens when the person takes the medication. So there's 3 different areas that we have to be experts in. Doctora, they just have 1 semester of pharmacy. So we're really the drug experts. بله کارتون بسیار اساسی و مهم است. مسئولیت های عمده یک فارماسیست چی است؟ Main responsibilities. Main responsibility is to make sure that there is no negative effect to your patient. So meaning, so there are side effects and then there are adverse effects. So side effect of an antibiotic, for example, is diarrhea. Adverse effect would be an allergic reaction to the medication. So you want to make sure that you do everything in your power so a patient doesn't have an adverse effect. A patient's life doesn't get affected. On dawai depression, anxiety have lifelong side effects. So you have to make sure that the medication that you're prescribing, you let your patient know, okay, if you feel like this, if you start trembling or shaking, you come to the ER. So it's things like that. واقعا بیشتر که گفتیم که فوتوگرافیک مموری داریم این بسیار ضرور است برای یک فارماسیست. بله بسیار ضرور است. که من فکر کردم که مثلا یک فارماسیست وقتی مریض همش گپ میزنه باید زود فکر کنه you can't just Google stuff. No. And then like for example اگه آدم CVS یا کایزر کار میکنه وقت نیسته. نه قضیات مریض هسته که باید you have to move. It's like you're working like a robot. So no کل چیز باید مغز سر آدم باشه. شکر در فارماسی که بودم در کایزر انترن کردم برای 4 سال. باز that sharpened my communication skills with patients too and my knowledge. So I was able to like think on the spot faster. وقتی همه مریض گپ میزنین فکر نمیکنه که او یه فارماسیست نیست بسیار جوان است. یگان دفعه فکر میکنن یگان دفعه زیاد میکاپ هم سعی میکنه یا خودت فارماسیست هستی بخیرم باید میکاپ نپوشی or بسیار پخش هستی. Oh my goodness. خب مریض هستن هرچی که در فکرشان میآید. میگم most of my patients have always been very nice to me. وقتی کایزر برام آدم یگانتایش گریان کردن بیچاره. Mostly the older ones میگم yeah I had good patients شکر. فارماسیست خوب هستین. الحمدلله. بسیار خوب. خب چی چالش هایی را یک فارماسیست روبرو میشه؟ چالش های هر روز دمی کار هر روز من در Optum Care کار میکنم یک medical group است and my role at the medical group is که دوای برای سرطان یا autoimmune disease states, rheumatoid arthritis
بسیار قیمت است. So my role is to find ways to save the medical group money. And every day, there's always new drugs coming out. And doctors always want to prescribe the new drugs because they get promoted by sales reps or pharmaceutical companies. And it's my job to make sure that they stay in line. And they don't forget that there's a patient at the end of the day. Like, sometimes they get misguided because of these sales reps. And it's our job to make sure that they stay in line. That's my current challenge at my current job right now. But every other pharmacist has similar challenges with the opioid crisis. Like, I mean, that way, dard ka b'mikhra. Ar doctor al qbasani me taktoba, and you have to make sure that amu mariz ke mikhra mudawara namaran, ne? بسیار سخت است. بعضی مریضا که میآید فارماسی بسیار بازشت آدم که آدم گپ میزنه یا آنماغال میکنه. دمی کایزر یک دفعه یک مریض اتقار شده بود که من دوای دردش نمیدادم سرم بوتل انداخت. So there's things like that. So I mean جان آدم میگن خدا خطر است. I mean that day I had security walk me to my car. So it depends. واقعا من دمی آخر من کاش که امروز من یک کتابم یاوردم یک فارماسیست جوان مثل خودت باره مثل شما یک برنامه دکتر مویانه این کتاب نوشتن که Running Out of Drugs باز در اونجا نام آتورش به نام رویا جویا یک کس علاقه داشته باشه که یعنی قصایی که سرگذشت خود که باعث یک فارماسیست که وقتی مریضا میاید چی میکنه که بسیار زیاد جالب و بسیار خندآور بله. متعجب میشین که مردم چی فکر میکنن که تو سوالا میکنه یا تو ریاکشن و عکس العمل نشان میدن. اون کتاب حتما بسیار زود خوانده میشه، بسیار easy to read، بسیار خندام میکنه که سرگذشت یک فارماسیست که هر روز با چی چالش ها و چی چالش های روبرو میشه که شما گفتین بیادم اومد که چقدر روز خوب بود که کاش که من کتاب با خود میاردم. اما در صفحه فیسبوک ما است Running Out of Drugs با دکتر رویا جویا که اگر کس خواسته باشه بخوانه. بسیار یعنی کوتاست ولی بسیار جالب و بسیار باز ما بخیر میخوانم. ولی من خوشتر نه باز بر ما بگوین چی فکر میکنید که شما ما این تجربه دارید یا ندارید. خب شما از کدام قصه بسیار جالب خندآور که همراه مریضا داشته باشین چی خود باشه؟ فکر کنم. خب یعنی دمی کالیفرنیا از یک چند سال شده که آدم کانترسپتیوز که میگیره birth control باید این 13 ساله با بعد میتونه دواره بخره. I mean plan بیوتراره از over the counter. So یک بچه همچین معجم 19 ساله آمده بود در فارماسی. I mean plan بیره در پشت کانتر میفروشن در over the counter نمیفروشن که هر کس گرفته بتونه. آمده بود که رو بخره باز and it's our responsibility to counsel them even though they're not picking up a prescription. So you have to counsel them by بگیشون که after the salt باباد شده ای خانه میده this is the side effects. باز بچه پرسان کرد که اگه ما بخورم میدوار چی میشه؟ می حیران ماندم. گفتم اگه خود دوا رو بخوری دوا سر کار نمیکنه. مگه ما قسم ستوری بسیار زیاد است. هر کس یک ستوری خود داره. جالب است. بله. خب آیا در مورد رشته فارماسیتان کدام چیز دیگه است که شما میخواین بگوین که برای کسایی که میخواین که فارماسی سکول برن، برای جوانان و نوجوانایی که میخواین که برشون کمک کنه کدام چیز است که من نپرسیده باشم و شما میخواین بگوین؟ I mean, besides the prereqs, make sure you get really good grades in your science classes, all your science classes. Make sure you have volunteer experience.
and make sure you want to do this for the rest of your life. Some people think of it as counting 5 pills a day, but pharmacy is huge. There are so many avenues you can go into. There's specialty, which is what I do, and just focus on autoimmune and oncology patients. You can obviously work at retail. You could work in a clinical lab, and there's just different types of pharmacists. You could call patients and titrate their diabetes medications, hypertension, same thing. You could counsel patients in a hospital. You could work inpatient. There's so many different ways you could be a pharmacist. So it's not just working at CVS. Okay, that's good to know. Yeah. And on a kasi pharmaceutical sales then, what do they study? Do they go to pharmacy school or not? No, they don't. So they just have, some of them aren't even pharmacy technicians. They just are good at sales. They're Okay. just sales reps. They don't even have to have a degree then? No. Oh, wow, okay. Yeah, they don't have to have a degree. They just have to be really good sales reps. Right. Yeah. بله. خب بسیار جالب است. ببخشید ما گفتین وقتی که فارماسی تکنیشن خواندین how long was that؟ چقدر وقت گرفت؟ پیش از اینکه امتحان بگیرم I got hired at a pharmacy express scripts and ما یگان فارماسی ها hire آدم میکنه as a No, to study to Yeah, the technician program. Exactly. So they hire you before you become a so you're a pharmacy technician, you're just not certified. Right. And so they give you 6 months, Okay. and they'll pay for your examination as well, and your course. So it took me about 6 months to study, and then I made sure I learned on the job as well, so that way when I took the exam it would be easy. But about 6 months, and then after that I was certified. Yeah. بسیار خوب. خب برای که شما یک فارماسیست بسیار موفق و خوب هستین چی کارهای دیگه انوالو هستین؟ آگست که کابل رفتید از او وقت تا بالا که در رفیجا زیاد کار میکنم وقتا زیاد که در کالیفرنیا کار میکردم امی رفیجا که در کالیفرنیا میامدن مگم organization ما در DC ستا it's Fresh Start based out of DC and I do a lot of advocacy for them so که در congressmen ها گپ میزنیم هر problem که سر آدم مفته or سر رفیجی مفته we bring it to light and we discuss it, figure out ways to help solve it. And Shukr, my mama is highest Tareen and he's been really involved with Operation Allies Welcome. So, wam ziyad komak mekana. But that's what I do on the side. Yeah. چقدر یعنی او یک کار volunteer است. بله. باش. امروی کانگرس people که گپ میزنین in person گپ میزنین یا که ایمیل میکنین it's been over Zoom. I think it's going to continue over Zoom because we have a new strain of COVID coming out or has already come out. But it's been mainly over Zoom. And the ones in Virginia I have to do over Zoom because I live in California. So استارت بخل به اینجا هم شروع کردن. انو شروع نکردیم. We're trying to بخیر. مگه منو شروع نکردیم. We're mainly DC focused. Okay. نام خدا زیاد کار هسته. And کل والنتریا بسیار مانده شدن از وقت آگست کل ما کار کردیم. کل ما مانده شدیم. So وقت میگیره دیگه. بخیر. چی فکر میکنین که از وقتی جنگ یوکراین و روسیه شروع شد آیا دیگه باره کنم دیسکشن داشتین که همراه گفتن که توجه از افغان ها کم نشده؟ میترسیم که میشه because Ukraine is not as much of a third world country as Afghanistan is. And they don't come from a Muslim country. So خود امریکایی که مکریشان گفت میزن و مرا میگن که خود از اون میترسن نفرها افغانا که در امریکایی کار کردن in the military و خودشان میترسن که این کارا میشه زیادشان هنوزم بند ماندنه که در فامیلای خود so خدا کنه نشه مگم most likely yeah. بله خب دوستای عزیزی که کامنت های محبوب ماندین بسیار زیاد تشکر از شما کتاب را گفته بودم Running Out of Drugs by رویا جویا ولی
اینجا درست گفته بودم فکر میکنم. و اوسی جان تشکر از کامنتتان. گفتن پروگرام عالی تشکری کردن. خانم انور گرامی از لطف شما که همیشه برنامه ها را شریک می‌سازین. لیلا جان وزیری و همه دوستایی که می‌بینن تشکر از شما. امیدوارم که برنامه ها را شریک هم بسازین برای دوستا. و اگر دوست عزیز سوال دارین برای دکتر زینب نظری میتونین سوالاتتان هم اگر خواسته باشین تلفن کنین و اگر کسایی که از فیسبوک می‌بینن براتون آسان باشه که پست کنین سوالاتتان هم میتونین که بنویسین چرا نی. خب شما امروی کار والنتیرتان آیا مستقیم امروی ریفیوجی هم سر کار دارین و یا دمو first couple months یاد داشتم مگم باید کارم کنم so وقت میگیره سخت سیگان دفعه مگم ما کمک میخواستم کنم continuously so I had to find another way to be able to work and be able to continue my refugee work and شکر I'm glad I found this organization because they've been amazing. We're all Afghan women on the board and I've never been happier to be a part of an Afghan group. بسیار خوب. واقعا برای جوانا واقعا یک بسیار یک it's very rewarding. It really is. I finally found my passion. I thought it was pharmacy my whole life and then when all this happened and I became more involved I can't stop now. واقعا این بسیار افتخار است که جوانای ما این احساس دارن و دختر خودم هم تو از وقت که وضعیت شروع شده کار خود تغییر داده بلکه امروی آمدن های موقع ریفیجی شدن آمدن امروی از اونا کمک میکنه اونجا کار خود تغییر داده و بسیار جوانای افغانه که میبینم که اینجا تولد شدن مثل شما و مثل دختر ما بسیار یک کمیتمنت هست برشان که هیچ نمیتونن که چطور ما پشت خود در بودیم طرف اما افغانام که در اینجا کلان شده زیادش که زیاد که کلتور خود زیاد آشنایی نداشتن اما هم دلشان شکسته after everything that happened so بسیار we're all very heartbroken with everything that happened so so I feel like کلمه میخوایم کمک کنیم هرچقدر بتانیم. بله. خب میبینم که بعضی اوقات دخترها بیننده ها دخترها گفت میزن بیننده ها بعضی ها به فیسبوک اینجا آسان تر است که فکر نکنین که مسیج آخر نه هرچی ممکن که پوست بسیار اوش پره نمیشه که ما میخوایم که اگر کس سوال کرده باشه بسیاری وقت بعضی ها تکست میکنن نه خیلی است که سوال بر شما گفتم باشه. خب شما چی توصیه و ادوایس برای جوانایی که در اینجا تولد شده دارن و جوانایی که تازه از افغانستان آمدن برای از اونا چی ادوایس دارین؟ هرچقدر سخت باشه باید درس خودمون خلاص کنن هرچقدر سخت باشه میفهمم که فامیل یگان دفعه پرابلم های فامیل می باشه یا پرابلم های زندگی خود آدم می باشه مگم بسیار مهم است که آدم درس خود خلاص کنه افغانستان unfortunately is not the same مگم ما باید کل دنیا را نشان بدیم که افغانان نمیشکنن هرچقدر افغانستان خلاص شوه خراب شوه هرچی که شوه افغانات نمیشن so just continue to educate yourself because even in Islam you educate yourself from cradle to grave and that will always take you higher than anybody else so that's the only advice و میمونه که نه آمدن از افغانستان برای از ما چی توصیه داریم که نه که آمدن same thing درس بسیار مهم است but as one and patience because نام خدا 80,000 شما آمده هم یاده کل چیز is on a waiting list so please be patient. خب اینجا در مسنجر یک چند سوال بر ما اومده که از پیشتان
سوال میکنم. Okay. گفتد که what pharmacy license training certifications do you have? So you went to pharmacy school. Do you have any other certification, any license or anything? Yeah, so I'm licensed. So as a pharmacist, you have to be nationally licensed. So that's my doctorate of pharmacy. And then each state has their own law exam. So I'm licensed in California and licensed in Texas to practice in those states. And I'm a certified specialty pharmacist. So that's a certificate I got through one of my old employers. So it's being specialized in HIV, rheumatoid arthritis, autoimmune diseases, multiple sclerosis, oncology. So all specialty disease states that you can't get the medication out of a CVS or Kaiser, for example. You'd have to go through a specialty pharmacy. بسیار خوب. And وقتی که یک کستمر از پیشتن دوای اوور کانتر میخواه و شما if you haven't heard of it چی میکنین؟ میگمشان که یک دقیقه صبر کنین, I'll be back, and then I go and do my research and then I come back. But you don't want to come off uneducated when you say یک بابا یک دوا آدم نمیفهمه. You have to make sure that they still feel confident in you, even though you don't know about it. That is very important because or else they're not going to listen to you. You're not going to say, let me look it up, right? I would say, let me look it up. Okay. But I would say it very confidently and not like scared because I don't know it. Oh, right. Yeah, even though I am scared that why don't I know about this Right, drug, but you need to make sure that you don't come off that way. Right, Yeah. of course. اگر وقتی که کستمر یک دوایی که half used است میاره و میگه که بر من کار نکرد. What do you do? What I want to say is you don't take expired milk or like 2 weeks old milk back to the grocery store to return it. But I tell them that this is we can't take medication back. Per state law, we're unfortunately unable to take medication back. They have to speak to their doctor. Yeah. That's my favorite response. Yeah, Speak to your doctor. سوالای عجیب. بخیرم که کسی این کتاب خونده بعد سوالای. خب وقتی که یک دوا را میگه بعضی اوقات مثلا یک کسی گفته که دوای ما فارماسی میگه که انشورنس کاور نمیکنه. اینا میگه که ما باید امو دوا را بگیرم. چرا نمیتونین که اتورایزیشن بگیرین که او دوا باید یعنی آیا رایش هست که و من خودم I'm on the same boat. مثلا من از مادرم یک باید سمبکورت به ما فایده میکنه و من دکتر میگیرم. برای ما اونا چی میتونم یک چیز پودر رو یادم رفت. Advil. Oh, I hate Advil. بسیار بده میه. ایت نمیخوایم که بگیرم. و برای ما سمبکورت نمیتونم باید خودم پولش بدم که چند دلار است چقدر است باز از دکتر سمپل میگیرم. یعنی در اون صورت یعنی راههای وجود داره. سوال میکنم که بتونیم که اون دوایی که دکتر میخواه که بگیریم اونم دوا رو بگیریم. So, how long were you on Symbicort before? Years. Years. When did they stop covering it? When my insurance changed. Which is when? That's also years ago. Okay. So those questions are very important. Okay. When a pharmacy is trying to run a claim for a medication that's not covered, they have to most likely require prior authorization. So with prior authorizations, most health plans require you to try and fail other medications that either are in the same class that they've already reviewed. For example, at the medical group, what I review is covered under the medical benefit for a patient. And so that you have to go through trial and error of those medications, and then you may get Symbicort. So you have to call your health plan and find out the requirements for you to be able to get Symbicort.
or have your doctor look into it, or I can look into it based off of your health plan, because they have health plan criteria all online. So that's the best way, but that's to get your medication covered. But if your medication is too expensive and you cannot afford it, especially with a lot of injectable medications for rheumatoid arthritis and autoimmune diseases, when you can't get it covered, depending on whether you have Medicare or commercial health plan, there are financial assistance programs. So you can either have a copay waiver. Some pharmacies have their own waiver options that they are willing to provide to patients. There's manufacturer copay programs. There's grant programs that people have scholarships. It's like a scholarship, but for medications. So there's different ways, but you always have to ask, because the pharmacy is not obligated to tell you about the assistance programs, but you have to ask. You have to request. You have to say, I can't afford it. How can you be able to help me? So yeah, that's the best way to do it. But in some cases, like for my case, my husband and I both have a full-time job and we have a good paying job. So of course, even if you have good paying jobs, you sometimes the medications are really expensive. Even with your good paying job, you wouldn't be able to afford it. But with the Symbicort is not as expensive, so that's most likely a prior authorization that you have to submit. Okay. So either saying that you failed all these therapies or failed all these medications and you have to be on Symbicort, or your doctor has to pretty much appeal the prior authorization that's been denied by your health plan. So in other words, you kind of have to buy the trial medications and even... Not really. So because I work at the medical group, I found out all the loopholes. So there are ways, there are, like, for example, 6-7 criteria, like, is the patient over 18 years old? Is the patient diagnosed with asthma? What type of asthma? So as you go through the checklist, you determine if, and then they have like 3 or 4 medications depending on your diagnosis, if you've tried those. And if you haven't, then they're going to deny it, and then after that, your doctor appeals it. And then the appeal goes to your health plan, and with your history saying that the Symbicort only works for you, you already have that data on your clinical notes. Vale. So it would be easy for your insurance to just cover it at that point, because you're not getting any benefit from Advair. بله. خب بسیار خوب. و این حالا یک سوال دیگه که بیننده ما اینجا کرده بودن که وقتی که میخواین جاب فارمسی I'm multitasking for the technician sorry برای کسی که میخواد که یک جاب به فارمسی کار کنه what questions should they be ready for? And Nima John, and while we're talking, I send you a picture of that book. Nima John, do you hear me? Please do show that on the screen also, okay? So, چیزایی رو متوجه باشه در interview برای for a job. Pharmacy technician or pharmacist? Pharmacist. Oh my God, I have to think about my interview questions. So it depends on the job you're applying for. So if you're applying for a staff... How do you present yourself so they will give you the job? Okay, your resume has to be very standardized. It can't be too colorful. You have to include all your work experience, your volunteer experience if it's necessary, rotations that you feel are necessary pertaining to the job, depending on the job that you're applying for. For example, if it's a clinical oncology pharmacist position, you need to make sure that you tailor your resume to reflect the job description that you're applying for. So that way they feel confident in what you're trying to achieve. And obviously you have to have some type of oncology experience, for example. So that's the resume side. So that's to be able to get the interview. That's extremely important because there are systems when you're applying to jobs that they look for certain words. So if the words are not on your resume, then you're most likely not going to be a candidate to be interviewed. And for the actual interview, obviously you need to make sure you dress appropriately. Most likely the questions they're going to ask you are about multitasking, are about if you don't know about something, how do you go about researching it? They all want to know about your thought process. So you're gonna
come across situations where you don't know where to start, where to end. So you have to be able to make sure that they can feel confident in you, that even if you don't know something, just based off of your thought process, you can figure it out on your own. So that's mostly it. Very good, thank Yeah. you. تشکر. خب بسیار زیاد تشکر. والا کتابم کارم بخلم عکس شبایتان روان کنم که اگر خواهیم که بر شما ببینین خوب است، جالب است و بیننده های ما بسیار وقتی جوانای ما یک زحمت میکشن، میخوایم که تشویق شوند و بله. مهم است که باید اکنالج ها برشان کردت بدین که دیگر شما همه شما جوانان رول مدل هستین برای دیگرها و ای که امروز شما آمدین و تمام یعنی تجربتان امرای بیننده های ما در میان گذاشتین قابل قدر است. گاز نباشین. و ای که نام خدا و میشه تولد هم شدین، یعنی در این بسیار مقبول گپ میزنین بسیار زیاد و عموما از شما ور مقبول نیستم مگم. I try. مقصد از گپ زدن خودتان هستین بسیار. خب Running Out of Drugs یعنی کتاب است که دوایتان گفتم و دوایش براتان گفتم بای دکتر رویا جویا و تشکر نیما جان. بسیار کتاب جالب و خواندنی است و بسیار خندم میکنید. از اون خاطر من تشویق میکنم میگید که ما خود ما باید این سوالا را وقتی که میریم پیش فارماسیست و دکتر باید کوشش کنیم که یک زیادتر خدا to educate ourselves to Yes, ask. that's very important. Always make sure you ask questions, even at the doctor. Don't ever feel like your question is too stupid for your doctor. If you're at the doctor's office, it means you're sick. So it's your right to know why you're taking this medication, why you're sick. Ask all the questions, as many questions as you need to. Don't stop. Because the questions are lingering in your head for a reason. خب بسیار زیاد تشکر. بسیار آیا is there something این سوال است که من پیش نکرده باشم؟ I think this is the most covered experience I've had of my pharmacy career. So thank you. تشکر از وقتتان، از معلومات بسیار خوبتان و از بیننده های عزیز. آقای ایدری بسیار تشکر از شما، از کامنت خوبتان که بیشتر ندیده بودم. همیشه شما تشویق میکنین، از لطفتان بسیار زیاد تشکر. آقای ایدری جبارخیل از زحمات شما که خودتان همیشه زحمت میکشین با برنامه های خوبتان، از شما هم جان سپاس و با تشکر مجدد از همه بیننده های عزیز. و ولی با وقتین که خیلی که لاین هم داریم. بله سلام بفرمایید. سلام. بله بفرمایید. بله سوال دارید؟ سلام، زنده باشین. با یک دقیقه بگوشتن باشه مشوار پس به سپیکر بانم. خب بفرمایید. تشکر از تلفنتان. بفرمایید. من سوال داشتم از زینب جان. اگر دیفرنس بین کپسول و تابلیت رو بگوین. بعض مردم میگن که تابلیت یعنی نمیفهم که در mixes with the gelatin and the capsule تابلیت نداره ولی کپسول داره. یعنی چه قسم بفهمه انسان که بفهمه که این جلاتینش از بعضی میگن از پوکس، بعضی میگن که از جوز. یعنی چه قسم آدم بفهمه که هست و ای که کپسول و تابلیت ارتوش یک فایده داره یا ای که فرق میکنه فایدهش؟ بسیار یک سوال technical question, very good question. بسیار تشکر از سوال خوبتان. از طریق تلویزیون گوش کنید. بسیار تشکر. بسیار یک سوال خوب کردن. بسیار سوال خوب. So tablet از پودر جور میشه. امو active ingredients say for example ibuprofen باز یک ingredient دو سه ingredient دیگه می باشه که دوا را محکم بگیره. باز بعد از filler agents and then that's what holds the tablet. A capsule is the outer layer is just a capsule. There's no gelatin in the actual capsule, and then inside is the actual medication. Tablet just breaks down differently in your stomach versus a capsule. Because the capsule, they have to break, when you swallow a capsule, it has to break out the outer layer of the capsule, and then it digests the actual powder in the
capsule. سوالش که باباره gelatin بله. in capsules. Regular capsules don't have any gelatin in them. The ones that do state gel capsules. So those are the only ones that have gelatin in them. And she had one more question. If tablets or capsule yaksim dawasta, bale. Tablets or capsule yaksim dawasta, same efficacy, same dose. کدامش زودتر تاثیر میکنه؟ آیا بینیدی عزیز با بخشین که لاینتان گوشک ماندین دوباره میتونین زنگ بزنین. یعنی تفاوتش پس چی است؟ آیا یکیش زودتر فایده میکنه، یکیش دیرتر؟ و چطور بفهمن که اگر جلاتین داشته باشه که کانتنت جلاتینش چی است؟ از خوک است، از گاو است، از چی است؟ It's the active ingredients on the back, and it'll be under inactive. Okay. So there's active ingredients that play a role in what the medication does in your body, and the inactive is there just to like hold the medication together, so that way it takes time in your stomach to digest it. تاثیرش یعنی which one works faster? Works faster. فرق نمیکنه. They both work the same amount. Okay. It's just some people have trouble swallowing a tablet. Okay. And then یگان فا capsule برای آدم آسان میباشن capsule علیده میکنی پدر در کدام drink مندازی and then you just swallow it. So it's the same. What about gel cap مثلا ibuprofen تبلتش هست هم جل کپ هست نه؟ بله. فرق بین از اونا چی است؟ So gel capsule بیرونش جل میباشه باز درونش liquid است. Okay. So your stomach still has to digest the outer layer in order to be able to absorb the liquid inside of it. So it's the same efficacy for the most part, but depends on the medication too. So generalized, there's not much of a difference, but depending on the medication and the disease state, it may differ. خب شما وقتی به فارماسی اسکول درباره دواهای مختلف یاد میگیرین، آیا درباره ویتامین ها هم یاد میگیرین؟ بله. اوقات یاد maybe like one semester مگم برای آن باید یاد بگیریم. یعنی ویتامین ها FDA approved هست؟ They're not FDA approved. God, what's the term? I'm از یادم رفته. But the word wordش یادم رفته. که approve است یادم رفته بخی. But herbs or supplements is not. Is it GMP approved? Good. بله سلام بفرمایید. بله سلام. سلام علیکم. و علیکم السلام بفرمایید. بفرمایید. بله. درباره چی است سوالتون؟ Okay. You want to ask your question or no? خب شرمیدنی. I'm sorry. خب دیگه فتح میکنه. بسیار تشکر دیگه. بسیار معلومات خوب دادین. بسیار زیاد از وقتتون تشکر. از معلومات خوبتون. از اینکه به ایروی دور آمدین. بسیار زیاد تشکر. دیگه امیدوارم در آینده با شما داشته باشیم. بخیر. خب دوستان عزیز ارجمند، این بود برنامه امروز ما. امیدوارم که از صحبت‌های مهمان عزیز ما لذت برده باشین و از معلومات خوبشان استفاده خوبی کرده باشین و از بیننده های عزیزی که کامنت های مقبول نوشتن و همچنان بیننده های عزیزی که از دیگر طریقا میبینن ما را، از همتون بسیار تشکر و با تشکر مجدد از مهمان عزیز دکتر زینب نظری و از همکار عزیزم و شما بینندگان عزیز، برنامه امروز را به اینجا به پایان میرسانیم. تا هفته آینده خداوندیار و مددگارتان. خداحافظ. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود.